Woi, apa kegiatan? Oke, Bos. Apa ini ada ya? Oh. Dari mana, Om? Wah, apa kegiatan? Ke mana, Pak Pen? Oh. Balik dari Katari. Pulang dari laut. Tarasi. Tarasi Kendari, ada di rumah. Oke. Iya, iya, iya. Dari mana, Om? Mandasaki, pemirsa. Ada tuar. Rampomo di kampung, eh. Oke, rampomo bosku. Terima kasih, thank you.